Канмалли кунсенче Шупашкарти Андриян Николаев ячӗллӗ ача-пӑча паркӗнче тата тӗп хулари суту-илӳ ҫуртӗнче халӑх нихҫанхинчен ытларах пулчӗ. Ма тесен унта та кунта та Аслӑ Устюгра пурӑнакан Раҫҫейри тӗп Хӗл Мучи ҫитрӗ. Ҫӗршывӑн тӗп Хӗл Мучийӗ Ҫӗнӗ ҫулхи ҫул ҫӳреве чӳк уйӑхӗнчех тухнӑ. Чи малтанах Красноярск, Томск, Барнаул хулисенче пулса курнӑ вӑл. Пурӗ вара 22 хулана ҫитме палӑртнӑ. Куртӑмӑр паян Дед Мороза, вӑл чӑн-чӑн вӑл чӗрӗ. Ачасем те питӗ савӑнчӗҫ, чупса пырса ыталаса та илчӗҫ ӑна. Хӗл Мучи хӑйӗнпе пӗрле Чӑваш Ене парнесем, ҫавӑн пекех юр илсе килчӗ. Ачасем тӗрлӗ ыйту пачӗҫ ӑна. Шур сухал пуринпе те хавасланса калаҫрӗ, ӗмӗтсене пурнӑҫлама шантарчӗ. Суту-илӳ центрӗ ҫывӑхӗнче чӑн-чӑн уяв хатӗрленӗ. Юмахри сӑнарсем ачасене кӑсӑклӑ вӑйӑсемпе савӑнтарчӗҫ. Мана паянхи уяв питӗ килӗшет. Ҫак Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫитес настроени пӗтӗм ҫӗртре. Ҫавӑнпа та питӗ хаваслӑ паян кунта ҫӳреме пулма. Чӑваш Енре шур сухала кӑҫалхипе иккӗмӗш хут кӗтсе илчӗҫ. Суту-илӳпе кану центрӗнче пулса курнӑ хыҫҫӑн вӑл тӑлӑхсемпе тата йывӑр лару-тӑрура пурӑнакан ачасемпе те тӗл пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ольга Алексеева, Бахтияр Велиев.